Olay Karatay ilçesi Akbaş Mahallesi Kızılcakuyu Yaylası'nda yaşandı. Bir çiftlikte çalışan Suriye uyruklu Hasan Ramazan, traktöre bağlı yem karma makinesini çalıştırdı. Bu sırada traktörün çevresinde oyun oynayan 2 yaşındaki Selin Ramazan ve 3 yaşındaki Mehmet Ramazan, traktörle yem makinesinin arasında bulunan şafta sıkışarak feci şekilde can verdi. Çocuklarının öldüğünü öğrenince sinir krizi geçiren anneye sağlık ekipleri müdahale etti. İtfaiye ekiplerince çıkartılan çocukların cenazeleri otopsi için Konya Numune Hastanesi morguna kaldırıldı. Jandarma ekiplerinin olay yerindeki incelemelerinin ardından çocukların anne ve babası ifade için karakola götürüldü.